Muslimaho? Ani muslimaho yinanni, ani muslimaho, isliminnu amma'no harunseemmo. Mayiraati? Mayira wole amma'no harunsaancho dikkoommo? Mayira Budiizime dikkoommo? Mayira Hinduizime dikkoommo? Mayira Kiristaano dikkoommo? Mayira Pheente dikkoommo? Wolere mayira dikkoommo? Ani muslima ikkeemmo gede assinoe korkaatu maati? Baalanka xa'mammoraati. Ganaa wolu xa'maa woyiteno dawaro qo'litinanni gede. Ati mayira muslimaho? Qoltinayina wodani giddo lamati baalanka xa'mammoraati mittuno gattinikki. Giddo haraaha shiimano lowahano baalanka kae xa'mammoraati. Taru taru xa'mammoraati. Ati mayira muslimaho? Mayiraati wole amma'no gurte muslima ikkootto mayiraati? Korkaatu. Di baalunku afa dasiissawo xa'mooti? Baalunku qola hasiissawo xa'mooti. Manchu ge albaa tamaarra hee'noommonte gede anfa hee'noommonte gede manchu qabire eiro xa'mamaworichi wossanameo giddo no. Hakkuyi giddo Maganikki ayeti? Soqqamaanchikki ayeti? Na wole wole no xa'maati hee'rawo. Hatte xa'mo afiyokkihu isi mayi amma'no aana nooro, hattee amma'no mayira harunsaaro afiyokki manchi dawaro tee qo'lara dandaannoni? Silezzi xa baalunku qola hasiissaa yaate. Mittuno gatikki. Ani muslimaho yuummoha ikkiro ani mayira muslimaho? Macciishshamayi noo'ne adelle baalanka? Ishi. Hakkii jammarrammora. Xa dawaro ganaa qoltinayi. Giddono heedhara dandiitawo dawaro. Coyi'reemmohu giddoo yaate. Xa'meemmohuno ganaanni mamoote xa'meemmohu gudeemmo woyite xa'meemmo. Hasiroommohaati mitto xa'meemmo. Koye ikkino daafira seekkitine macciishshe. Meyaatino labbaahu amuwu roduu badhee noo daafira agurroyiha diikkawo, insano sa'neeti xa'mineemmohu. Ishi yanna horonsi'rate shiima yanna horonsi'neemmo inshallah hattee giddo horonsi'rate wo'naaleemmo. Galatu baalu Allah subhanahu wa ta'ala wo'mankare kalaqiyo iima uulla ninkera leellawokkiha leellawa Kaa'laasihu nookkiha, irkisaasihu noosikkiha mittichisi kalaqinohu Mootichi calliho. Iso koye Mootichano ilaakkiha, ilamaakkiha, reyannokkiha, hasi'rinoha shaannoha, hasi'rinoha kayi woraa, hasi'rino yanna geeshsha woraa. Kaote barri barri afatto woy egenno isi anga nooha hakkuyi jeejote barrano goofimarchu barrano hasi'rinohura hasi'rino gari yoo halaalunni isi yiino gari magansi'ra keeshshino mannira halaale dhibba ikkino bayicho jennete isi yiinokkiha lame sase magano magansi'ray woy isi hajajokki hajajo loosay keeshshe kae albasii marino mancho jahannamete qorichishawo magano kaaliiqu mitticho calla ikkasi ammanneemmo. Kuni kaaliiqinke Allah subhanahu wa ta'ala manchu sircho shoolu gari kalaqino. Annanke Aadami woy Addaami ama noosikkiha, annu noosikkiha angasinni kalaqino. Heewani kayinni Addaaminni haa're isinni kalaqino. Nebiyullahi Iisa woy Iyyesuusi annu noosikkiha amate kalaqino. Anenna ki'ne kayinni amatenna annunni kalaqino. Hasi'rino garinni assara dandaanno Mootichi magansi'rama hasiissaasihu magansi'nayisihu mittichu Kaaliiqa Allah subhanahu wa ta'ala calla ikkasi magansi'neemmo. Iso calla anfe farci'nay, iso calla mootichi'neemmo. Nabiyyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam no ikko wolootu nabiyaatooti birenni birqiiqinni kayise manchu sirchi kalaqaminkunni kayise woy Addaami kayise techo geeshsha woy Nabiyyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam geeshsha soqqantino soqqamaano baalanta Kaaliiqiwiinni mittichuwi soqqantino soqqamaanooti yine ammanneemmo. Ayeno bandummokki, ayeno gimbummokki. Ayirraddu roduuwunna amuwu, annuwu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Wona kaimu gede xa'mo kayisummontenni gede ati mayira muslimaho wole amma'no agurte wole amma'nubba batinyu heedheenna woy tee qarqartora shiimmaaddu heedhinoe shiimu wossanantinoe manni heedhinoe Shiima mannano ikkitinara daayikkiro, Kaaliiqa'ne magansidhinanni daafira, halaalu aana heedhinoonni daafira wo'munkuri aliidireeti. Alhamdulillahi. Hattee daga la'awo gede hattee shiimimmanni ledo Koye lawa haaru garinni masgiida hananfo yaate. Alhamdulillahi rabbil alamin. Lowo geeshsha biifeyo Allah lede wolqa ikkonsa. Ikkina isliminnaho yaa mayyaate? Isliminnaho yaa mayyaate? Isliminnu hanafeehu mamarooti? Ninke muslima ikka dandii ikka ikkinoommohu mayiraati? Ayeti isliminna hanafeehu mamaro hanafamino yaannoha la'neemmo. Qaalu deerrinni isliminna yaa woy muslimaho yaa isliminnaho yinayiri amma'no Arawete qaaleeti. Yettirosino maati? Keereho yaate. Keereho anga aate. Keere anga aa yaanno qaalinni. Koye Arawe albaanni horonsidhaahano ikkiro wole dagano horonsi ninkeno horonsi'neemmo keere yaanno qaale wole gobbano horonsidhaho. Hattee yannara alba horonsidhanni noohano ikkiro Nabi sallallahu alaihi wasallam soqqamihu kawa lowo geeshsha horo uyino. Horo aanno woyiteno Allah subhanahu wa ta'ala koye keere yaanno qaali umisi su'ma asse doodhino yaate alba. Keere yaa woy salaamete yaa Allah su'mubba giddo assalaam mittu Allah su'maati yaate. Nabi sallallahu alaihi wasallam soqqamihu gedensaannino Allah subhanahu wa ta'ala koye su'misinni woshshamtawo daga koye su'minni muslimoota ikkitawo gede woy Maganu hajajo hajajantewore ikkitawo gede hajajewo yaate. Hakkuyi su'mi woshshantawo gede. Wole doogo yaa mayyaate? Kee muslimoota yinanni woyte woy isliminna yinanni woyte keereho yaate. Mayi keereeti? Manchu umisi Kaaliiqasi mitticho calla magansi'ratenni Kaaliiqisinna isi mereero kalaqamanno keereeti. Lame sase shoole magano magansidhawori wodaninsa giddo keeru dino. Wo'manka woyite mitii'mitayti heedhaahu. Allahu akbar. Halaalu aana noommonso kaphu aana noommo? Lameho saseho yinanni woyte mitto lendiro mitto lendiro mitto ikkanno mitto yitaa woyte shalla gommise digaraho. Wodaninsa giddo wo'manka woyte xa'mo ikkite keeshshitanno. Gin muslimootu mittu magani ka'a mittu kaaliiqi ka'a halaaluyi magansi'ra hasiissanno wolu magani dino yitaa woyte naqaashshubbateeti. Kalaqamu naqaashshubba no, wodanuyi anfayi hee'noyi leellayi noo naqaashshubba no, babbaxxitewo naqaashshubba heedhawo daafira wodaninsanni ammanteeti yaate. Ale woro qolaa coyi mittuno nookki daafira. Hakkuyi gariino ikko wolu garinni mitto Magano Kaaliiqansa magansi'ratenna dagate mereero noo keere woy mittu manchi gillesawichunna Kaaliiqisi mereero noo keere Hakkoye Kaaliiqasi mitticho calla magansi'ratenni wodanisi giddo noo fooliishshonna wodanisi keere leellishaho yaate. Isliminnaho yaa qaalu kaimi konneeti yinummoha ikkiro isliminnu koye tiro afi'riha ikkiro mamoote hanafaminoyya? Koye su'ma su'mihu ayetiyya yine Koye su'ma Isliminna yaanno su'ma su'mihu ayeti? Kalqenke aana batinye amma'no heedhanno. Hakkuri giddo Kiristinnu no, qarqarto kiraanfayihu, Budiizimete yinayiri, Hinduizimete yinayiri, Zelestirayizimete yinayiri babbaxxitino amma'no heedhanno. Yawo rosaano affinayi. Bashshoha joogiraafete aanaati. Kuriuu amma'nubba sette amma'no no kalqete aana lowiddaanna yinanni zarazzaranna afinayihuna kuriuu amma'no baalanti lawishsha adhinummoro Kiristinnu Kiristoosi su'mi woshshamo Kiristoosi su'minni Kiristoosinni woy Yesuusinni kaimisi hakkiinniti yaate. Wolootuno Lamu gariti woshshantawo isiliminnu ka'a mite qarqartote kalaqantino gobba woy kalaqino manchi su'minni woyim hattee gobba qarqarto kalaqantino gobba qarqarto su'minni woshshama yaate. Lawishshaho Hinduizimete yinanni amma'no Hindete gosanniiti ka'e woshshantino. Macciishshamay noone wole gunguntinoonte. Waannu rayinkewa nuuqxuwa dangammoraati. Waanna bixxilleewa dangammoraati. Hinduizimete noohu hattee Hindete qarqartora woy Hindootu su'mi su'mantino. Guutama Budaha hanafino amma'no mayinoe Budiizimete yine woshshinanni kalqenke aana. Yesuusi Kiristoosinni su'mantino amma'no maati yinanni? Kiristinnaho yinanni. Isliminnu hattoo garinni su'maminoha ikkikkinni Kaaliiqi Allah subhanahu wa ta'ala Keeru su'minni woyim hajajamate su'minni tini anera hajajantawo mannootaati hajajamaanote yaanno su'minni Allah subhanahu wa ta'ala umisi su'miyo amma'nooti yaate. Allahu akbar. Mannu disu'miyo, mannu dihanafiyo, su'mantiyohu Allah subhanahu wa ta'ala su'miyo su'minniiti yaate. Hakkii sa'eenna koyenniiti isliminnu Allah su'miyosi daafira makkiyo baalante daga manniha ikkiyo yaate. Kolishshu, biishshu, dureessu, buxichu baalante kalqeha ikkiyo yaate. Koyera lawishsha ikkahu maati? Isliminnu amma'no nookkiwi kalqete aana dino. Mitte baattorano manchu noo baalanka isliminnu no. Ajara batirara dandaanno. Ajara batirara dandaanno masjiidu nookki baatto kalqete aana dino. Wole amma'no naa yiniha ikkiro lawishshaho Sumaalete gobbara beetekiristaane dino. Sumaalete gobbara Moqaadishote ምናልባት imbaasate አካባቢ babbaxxewa minnayina yaa qarqartonkera umosinni mitte beetekiristaane nookkiwi no yaate. Gin masjiidu nookki baatto kalqenke aana masjiidu kaxxeyokki iilleyokki baatto danfay. Wolu lawishshino qaaqquno lowohuno shiimuno masjiida e'a woyte taalo nugusichuno ayino dawo baalunku taalo. Allahu akbar. Baalunku kowiicho ofollaa woyte caammasi fushshire noosi uddanonni baalunku qote qoteho uurreti magansiraahu Allah subhanahu wa ta'ala. Wole amma'no amadiro dino hattoori. Deerru noosi yaate eaahu woy ofollaa bayichi. Giddora nafa e'a ikkiro giddora eiro deerru noosi. Ko masmari eweloo masmaraati yinanni. Ko mare masmari eweloo darajaati yinanni. Wolewa marrira ikkito kayinni wole amma'nubbara insa ikkite heedheennanni giddora eaahu wossanamino mannaati deerru noosi mannaati. Qacce maraahu deerru noohu, baranda qaxxaahu deerru noohu, gibbe eaahu deerru noohu, mitootu kayinni gibbeno eikki agure gobbaadi higawo. Isliminnu giddo hattoori nooni? Allah subhanahu wa ta'ala kaaliiqi widdirritiyo isi baalanka manna taashshe la'a daafira ise mitto lawishsha ikkitara dandaanno. Hakkii saeenna Allah subhanahu wa ta'ala diinete dirrisi woyite Nabiyyu sallallahu alayhi wasallam togo yiinsa yii Qul yaa ayyuhan naasu inni rasuulullahi ilaykum jamii'an Soqqamaancho'ya hii togo yiinsa dagate ani ki'ne dagate baalantera biishshaho kolishshoho buxichoho dureessaho babbaxxitino sircho afi'rinohura, babbaxxino deerra afi'rino manni baalunkura taalo soqqame daammo'neho yiiyyensa yii Allah subhanahu wa ta'ala. Wole bayichono woma arsalnaaka illaa rahmatan lil alamin. Isliminnu kuni dayinohu daga baalateeti. Allah subhanahu wa ta'ala isliminna soyi woyite isi su'me isi su'me Manna baalanka anera hajajamme''e yee wona yinummonte gede isliminnaho yaa Allah subhaanahu wa ta'aalara anga aate, isira hajajamate, maahoyye yaate, isi hajajewore agurate, hoolewore agurate, assi yiinore loosate yaate isliminnaho yaa. Muslimaho yinanni manchino koye loosaho, Allah aguri yiinore aguraho, loosi yiinore loosaho yaate. Hakkoye ikkaa woyteeti, hakkoye loosaa woyteeti kaaliiqisi ledo noo xaadooshshino keeru kalaqamahu yaate. Koye ikkino daafira konneeti. Ishi isliminnu amma'no mamoote hanaffuyya yiniha ikkiro mitootu Nabiyyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam soqqamiyu kawaati isliminnu hanafehu hakkuyi albaanni noohu dino yitawo. Ki'ne yiniha ikkirona ayi ninke baatto tini kalaqantu waro Addaami umisinni Addaami umisi maati tawo? Kiristaanaho yitawo. Ishi kiristaanaho yaa mayyaate yiniha ikkiro annu beettu qulla annu beettu ayyaanu qullaawi ammaneho. Ishi Addaami ammaneho yaa annu beettu ayyaanu qullaawi yiniha ikkiro leellishshenke hakko bayicho yinanni woyte dino noori. Ishi umo ikkite dagguti tizaaze hajajubba maati yiniha ikkiro wo'mante Matsaafu Quddusera xammaqamaa manchi maa roseeti? Umiti hajajo hajajubba roseeti tonne hajajo noonta. Hattee giddo umiti mayitaate? Ane Kaaliiqikki ka'a wole magano magansidhooti dino yitanno. Xaande hee'noommo yaate. Ninkeno laa ilaaha illallah yineemmo woyite halaalu magansi'ra hasiissaahu mittu magani ka'a wolu magani dinooti yineemmo. Dattooti? Azaana azaannay woyiteno wo'manka woyite wolootu yawu tirote minaalbaati qaalu qarriseenna afa hongara dandiinayina afa hoggara dandiita hakkoye ninke giddeetaati kulana isono dangeemmo arawinyu imaaraati azaana assinayihu salaata salaanta yinayi woyite dangeemmoha ikkanna mayinayti azaana woshshinayihu mittu kaaliiqi ka'a halaaluy magansi'nayihu wolu magani dino ki'neno kaaliiqa'ne mitticho magansidhinayina maganu magansi'nayiwa amme yinay woshshinay yaate halaaluy magansi'nayihu wolu magani dino Addaamiuu Yisihaqiuu Yaiqoowiuu Magani Yisihaqiuu Magani Nohiuu Abiraamiuu Yesuusiuu Magani Yesuusiuuno magansidhuhu tsoonte huuccidhuhu mitto Maganootina koye Magano magansidheemmona ammeeti azaana woshshinayi ontenka salaatira halaaluyi magansi'nayihu Kaaliiqi ka'a wolu Magani dinona iso magansi'neemmona ammeeti yinayihu koye ikkino daafira baalanti nebiyaate dagguti maa rosiissino maa kultino yiniha ikkiro mitto Magano ka'a wolu Magani magansi'nayihu dinona yitayiti rosiissino yaate. Koye ikkino daafira isiliminnu hanafinohu waanu nunquxinkima dangaano ninke muslima ikkinoommohu mayiraati? Baalanti nebiyaate ise rosiissino daafiraati. Leelli'ne baalanti nebiyaatooti baalanti daggino nebiyaate baalanti soqqantino nebiyaate haadhe daggino amma'no ikkitino daafiraati. Baalanti nebiyaate haadhe dagginohu mittu Magano magansi'rate ikki lame Magano magansi'rate haa're dayino nabiyyichi dino. Tee sokka haa're dayino nabiyyichi dino. Abirahaamino, Yisihaqino, Yaaqoobino mitto Magano magansidheu. Mittu Magani Kaaliiqi ka'a wolu halaalu magansidhannihu dino yiteu. Koye ikkino daafira manchu sirchi kalaqami yannanni jammare manchu sirchi uullate aana afami yannanni hanafe nooti isliminnu amma'nooti. Naqaashi'ne maati yituha ikkiro naqaashu ki'newaati yineemmo. Ki'ne rosiissinayiti umi hajajo hiitteeti? Ane Magani'ne ka'a wolu magani magansi'nayihu dinona wole magano magansidhinoonte yitayi rosiissa. Ki'ne yitini loosu aana dosiissinayi ikkina ki'ne rosiissinayi heedhinoyi. Ki'ne rosiissinayi heedhinoyita umi hajajo loosu aana hosiinsayi hee'noommori ayeti? Ninke. Ayino xa'me umi hajajo maati mayitaate yiniha ikkiro qarqarto'nera noore woyim amme yitayi woshshitaa'nere baalanka xa'mensa. Mayitine? Ki'newa umi hajajo mayitaate ise yii. Mayitaate taa'ne mittu Magani ane ka'a halaaluyi magansi'nayihu wolu Magani dino yitaate umi hajajo yitaate. Hakka woyitemma hattee ninke yitaate calla ikkikkinni loosu aana hosiinsayi hee'noommori ninkeeti. Aneeti loosu aana hosiisayi noommohu hattee. Ane musilimaho. Ane ani isilaancho hattee ki'newa umi hajajo loosu aana hosiisayi noommo yii. Allahu akbar! Baalanti nebiyaate haadhe daggino hajajo ane kaaliiqikki ka'a wole magansidhooti wole magano huuccidhooti yitaa hajajo loosu aana hosiisayi noommohu aneeti. Koye ikkino daafiraati koye masmarii milli yeemmokkihu. Muslimano ikkoommohu koyeraati. Nebiyaate Awuraami haare dayinota, Yisaayiqi haare dayinota, Yaaqoobi haare dayinota, Selemooni haare dayinota, Daawudi haare woy Daawiti haare dayinota amma'no doogote aana dihuneemmo. Tini nebiya Iyesuusi rosiisinota amma'no doogote aana duneemmo. Mayyaanni rosiisino yiniha ikkiro ከሁሉ የምትበልጥ ትእዛዝ የተኛ ናት yite xa'mitu yannara wo'munkunni roortaa hajajo hiitteeti yite xa'mitu. Hatte yaate Yesuusi mayyee qoli yitawo መጽሐፍ ቅዱስete giddo እስራኤል ሆይ ስማ፣ እግዚአብሔር አምላካችን አንድ አምላክ ነው። አንተም እግዚአብሔር አምላክህን በፍጹም ልብህ፣ በፍጹም ነፍሲ፣ በፍጹም ሐሳቢ ውደዳት ውደደው ወይም አልቢ መጽሐፈራ ማይታ ኦንታይና ላሜቴ በፍጹም ልቢ በፍጹም ነፍስ አምልከው Israeelete daga ee macciishshe Maganu mootichinke mitto Maganooti. Atino Magano mootichakki Wo'ma wolqakki, wo'ma hedokki, wo'ma wo'mu wodanikkinni magansi'ri yitawo hajajooti. Umo asse Iisi woy Yesuusi alayhi salaam umi hajajo rosiiseoti yaate. Koye ikkino daafira ani muslima ikkoommo mittu nexiwe bire Addaami woy Aadami haare dayinota ane Kaaliiqikki ka'a wole magano magansidhooti yata. Nuuhi haare dayinota ane Kaaliiqikki ka'a wole magano magansidhooti taate. Daawiti haare dayinota, Selemooni haare dayinota, baalanti nebiyyaati haadhe daggiyota ane Kaaliiqikki ka'a wole magano magansidhooti yitawo hajajo agura giwe hattee amma'no hattee hajajo loosu aana hosiisay insa hajajo woy nebiyaate hajajo kaaliiqinni xaada hasi'reemmo daafiraati. Allahu akbar! Maganu hajajo hajajo aana hee'ne iso isira xaada hooga saalfachishaani koyeraati isliminna muslima ikka woriidiha ikkikkinni aliidiha ikkate. Muslima ikka saalfachishaata ikkitukkinni naaxxisiissaate. Allahu akbar! Allahu akbar! Yineemmo. Koyeraati isliminni'ya aana ga'mireemmo. Koyeraati isliminna amma'ne Allahi'ya Kaaliiqi'ya ledo xaada hasireemmo. Eh? Koyeraati Kaaliiqi'ya ledo lame Magano magansi'ray, sase Magano magansi'ray, Maganu lameho saseho yaanni ga'a albasii mare saalfatammontenni lame saseho Maganu yaanni mitto aana lendiro mitto lendiro mitto yaanni ikkanno mitto yaanni shallagote soro amosi loosay ga'a Kaaliiqi'ya albaa mare saalfata giwe muslima ikkoommo koyiraati. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Koyiraati muslima ikkoommo. Marichiraati? Nebiyyaate baalanti haadhe daggeyo sokka. Nebiyyaate baalanti rosiissiyo sokka. Wolewa ha'nummokki qarqartonke maxaaffara noota umi sokka Qarqartonke maxaaffara afantaata umi sokka, Ane Kaaliiqikki ka'a wolu magani magansidhooti yitanno sokka, koye ani ledayi noommo mittege yee saeemmona, ledayi dagaagamayi noommo mayiraati? Wodani'ne ayimiro'ne ba'aakki daafiraati. Hay amme ninkewa togoo faayyi dagge shalba assoottoro mayi baikka yitanno. Ninkewa dagge shalba assoottoro togoo faayyi. Yitaa woyite hatto yitine kulle. Ki'newa umi hajajo mayitaate rosiisidhinanni woyite Kaaliiqikki ka'a ane Kaaliiqikki ka'a wole magano magansidhooti yitaate. Baqqa hattee loosu aana hosiisayi noohu techo aye callaati? Allahu akbar! Hayi cubbo loosiyo Addaaminna Heewaanina hakkoye cubbira daye ree hasiissaosi daafira Maganu daye reyino. Hakkoye gata hasiissanno daafira ishshi Addaami cubbo loosiha nafa ikkiro, Aadami cubbo loosiha nafa ikkiro, ani maliyoe hattee yannara de maliyohu nooni ki'ne giddo cubbo loosi woyte ishshi Maganu insa cubbinni insa loosiyo cubbinni ane qaxxaasaari teho higge nafa mannu woriyo higge beettu beettu loosiyo cubbira Annu loosino cubbira beetto amaddaani? Tonaa sette diro ikkisiro beettu annu loosino cubbira beetto beettu loosino cubbira beettu annu loosino cubbira annu ikka ikkina be annu loosino cubbira beetto amadamaani? Damadama wonjelenyu manna shiiro isooti hanse usurrayi. Idime iilliro diro iilliro. Maganu koye higgetenni roore baddalanyaho? Tee higge mannu woreote roore baddalanyaho Maganu? Mannu nafa dibaddalleemmo anna beettu annu loosiyo cubbira beetto damandeemmo anna mare hase amadanna. Abire Addaami anera ammaakkariyokkiha meu diri albaa loosiyo cubbira ane Maganu amadae yaa mayyaate? Dikkawo coyi. Koye ikkino daafira yanna ranseemmo yanna nooikki daafiranna umihunna mittichu ani muslima ikkoommo korkaati maati? Baalanti maxaafa hajajjaahu baalante nebiyyaati haadhe daggeyo amma'no ikkitino daafira. Isliminnu hanafeyo mamarooti yiniha ikkiro bire birqiiqa manchu sirchi hanafi yannaraati. Koye Allah subhanahu wa ta'ala togo yaanno yaate. شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه. الله سبحانه وتعالى togo yaanno شرع لكم من الدين الله سبحانه وتعالى doogo assino'ne woy murteessino'ne amma'no وما ما وصى به نوحا hattono hatte yannara aye Nuhi hajajino amma'nora والذي أوحينا إليك hattono nabiyyu Muhammad صلى الله عليه وسلم atera wahe dirrinsoommota وما وصينا به إبراهيم Ibrahiimirano murteessinoommo doogo Musera وموسى Muserano وعيسى Iyesuusirano عليه السلام uyinoommo amma'no hatte harunsatto gede atera doogo assinoommo woy murteessoommo yaano Allah سبحانه أن أقيموا أن أقيموا الدين diine uurrisinayi gede amma'no uurrisinayi gede ولا تتفرقوا فيه hattee amma'no'ne aana hattee bire amma'no haadhe dagginota Abiraamiu Yisaaqiu Iyesuusiu haadhe daggino amma'no agurtine ka'neentinni babbaxxitinayikki gede wolewa hadhinayikki gede ise ki'nera amma'no'ne murteessoommo'ne yiino Allah yaate. Koyi daafiraati ninke amma'nine hee'noommo yaate. Wole doogono nabiyyu صلى الله عليه وسلم mayini الأنبياء إخوة لعلات أمهاتهم شتى ودينهم واحد. Nebiyaate roduuwaho mittu magani kaaliiqinsareeti. Amansa nafa baxxituha ikkiro diinensa amma'nonsa mittete iseno isiliminnaho. Lame magano magansiro nabiyyichi mittuno dino. Iyesuusi nafa عليه السلام huucciraa woyite Iyesuusi coyinke aana عليه السلام ayirradu Iisi woy Iyesuusi shoyilloo barranna shoyilloo hashsha tsoome kaeentinni itikki magano huuccirawo. Huucciraa woyite mayaanno إلهي إلهي لما سبقتني mooticha'ya mooticha'ya ayira agurittoe yee kaeentinni huuccirawo yaate. Huuccirawo tsoome huuccirawo yaate. Baalanti nebiyaate huuccidhayi no. Tenne yaate nabiyyu صلى الله عليه وسلم mayaanno anbiyaa nebiyaatootu roduuwaho kaaliiqinsa soqqante daggeoreeti. Diinensa mittete amma'nonsa mittete baalunku hajajjeehu mitto magano magansirateeti. وأنا yaanno nabiyyu صلى الله عليه وسلم ani yaanno Iisira woy Iyesuusira عليه السلام ayirradu Iyesuusira roore gamba yoommohu lamunku mereero wolu nabiyyichi dino. Ani isira roore gamba yoommohu wole nabiyaatenni yaanno nabiyyu صلى الله عليه وسلم. Koyi daafiraatino. Nuuhino togo yaanno yaate وأمرت أن أكون من المسلمين. Magano ammanteyo muslimootinni mitto magano magansidhawo mannootinni muslimootu ledo ikkammora hajajamoommo yaanno yaate. Uullate aana noommo yannara muslima ikke kaaliiqi'yara hajajame isira calla heeshshi yee heere reemmo woyiteno hakkuyinni heerere xaadeemmo woyiteno kaaliiqi'ya ise aana heere reammora hajajamoommo yaanno. Ayi Nuhi عليه السلام Nuhino hatto yaanno yaate. Ibrahimino Ibrahimino yaate wole wole duucha wo'manti nebiyaate hakkuyi aana soamanteyote hakkuyi aana daggeyote koye ikkeyo daafira isliminnu hanafaminohu mamooteeti bire birqiiqa mannu beetti kalaqami yannara koye daafira baalanti nebiyaate mitto kaaliiqakki ka'a wole magano magansidhooti yiteyo yaate. الله أكبر الله أكبر. Koye daafira gudeemmona jeefote Allah سبحانه وتعالى mayyino إن الدين عند الله الإسلام. Anewa afantiyo amma'no anewa egennantiyo amma'no ga'a mannootu dagge guma afidhawo amma'no anewa afantiyoti isliminna callaho yiino Allah سبحانه وتعالى. Koyiraati muslima ikkine hee'ne muslima ikkine reya hasi'neemmohu. Lame lame sase magano magansidhayi woy lamu sasu magani no yitayi daggawore ikkikkinni loossehuno haramansahu anewa calla daggawore ani yoommo gari ammante isliminnu aana heedhe daggawo mannootaati afansha afidhaari yiino daafira koyinniiti ani muslima ikke isliminnayi heera hasireemmohu. Allah سبحانه وتعالى wole bayicho mayino اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. Jeefise kaentinni Allah subhanahu wa ta'ala amma'no jeefisoommo wonshoommo'ne yii. Jeefise kae tiyo wonshoommo'ne amma'no'ya al-yawma akmaltu lakum diinakum amma'no wonshoommo'ne wa atmamtu alaykum ni'mati elto'ne no aana'ne elto'ya no aana'ne jeefisoommo wa raditu lakumul islaama diina amma'note widoonni ki'nera isliminna baxoommo'ne. Manchu sirchira isliminnu heedhine halaalunni ane calla magansidhinayi Maganu mittichoho, di''ilawo, di''ilamawo, dikalaqamawo, direyanno, ayino amade digane digarafawosi yitinayi. Hasi'rinoha shaanno, hasi'rinoha worawo, hasi'rinoha hasi'rawo gede assawo yitinayi heedhine dagginayi gede diine'neno wonshe amma'no'nenni heedhinanni gede, te amma'no aana aanase heedhine ka'neenti anewa dagginanni gede baxoommo woy jeefisoommo'ne yii Allah subhanahu wa ta'ala. Isliminnu wo'maho yinannihu kawii ka'neeti. Isliminnu xeosiri dino. Ikonoome giddosi no, poletiku giddosi no, sayinse giddosi no, higge giddosi no, baalunkurichi giddosi nookkiri dino yaate isliminnaho. Giddosi nookkiri dino. Koye ikkino daafira baanke martiniro woled natsa woy islaamaawe baanke nigdeno marre baxxinowe baankeno martiniha ikkiro mayi maskoote worroy? Isliminnu maskoote worroy yaate. Allahu akbar! Mangiste ninke baxxino daafiraati hattee maskoote wortino. Dee'ni. Wo'ma ikkino daafira, wo'ma siraate ikkino daafira baankete giddo Mittu qirincaafe no yaate, mittu masimaru no. Mayinnihu? Muslimootu horonsidhawo. Hakkii saeenna firdete minira martiniha ikkiro shari'u firde mine yine baalante firde minira worro yaate. Kowiicho xa Alatta Wondo mitte firdete mini no, shari'u firde mini. Ki'ne kayi dihoronsidhinayina mangiste damooza baattayi muslimootu dagguro tee firde uminsanni quraanunni la'nonsa yite wortino. Wole amma'no kalqete aana diafantawo yaate hattooti. Woradunni killilete geeshsha woradate, zoonete, killilete worre agurroyi yaate. Mayiraati? Isliminnu wo'ma ikkino daafira. Xea ikkoemmero Mannu aimiro ledo ha'raakkiha ikkeemmero, mangiste damooza kaffaltae, woy alamete mangiste damooza kaffaltae, hatto assite ka'eentinni shari'u firde mine muslimootu dagge hajonsa quraaninsa layidho yite wortanka. Qarru noohu isliminnu wo'ma wolewano la'nummoro, sayinseno e'nummoro, maano e'nummoro isliminnu wo'ma. Qarrulla mayiwaati? Anewaati. Qarru noohu aye aanaati? Isliminnu woroo higaa gede assiyohu ayeti? Isliminnu kadamaa gede assiyohu ayeti? Isliminnu xea lawe leellaa gede assiyohu ayeti? Aneeti. Isliminnu gin wo'maho. Isliminnu wo'maho. Wo'ma ikkiho daafiraati. Kuri uyinummori lame lawishsha gannoommo gobbanke aana nooha. Baanke wo'manta martiniro te woled netsa woy woledete qallote beello baanke waalchone worroyhu shari'u firde mineno worroyhu yaate. Gin koye shari'u firde mine wo'mu noona noona muslimoot doronsidha dagge marte doronsidha. Woy insa affeehu shiima coye callaati. Awa awaajjehu unoyhu tonaa minaamine coyeti. Woyim Sette honse coye umosi dandiino jajjabba coye minaalbati yanna heedhuro ganaa kayisa dandiineemmona. Gin muslimootu daggaahu woy nika su'nitaa woyte woy ikkiyori kalaqamaate miyatenna miyate ledo giwantaa woyte callalla daggaahu. Daggaahuna kayinni horonsira didandiinoommo yaate. Minaalbaati yanna ganaa heedhuro higeemmona. Jeefote kayinni Allah subhanahu wa ta'ala togo yaanno yaate. ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين Isliminnu gobbaanni heedhane xaadiyo manchira mayimmasino mayisino dihaaramawo isi jeefote kassariyoho yaanno Allah. Bire nabiyyaate haadhe daggiyo amma'no, nabiyyaate haadheyo daggiyo doogo agure wole hasi're wolootuwa maray, xonqawootuwa maray, Allaha mulesi nooha agure kaentinni wolewa haray jaammi yaanni jaammi yaanni kaano nabiyyichu no mareenna huuccaae yaanno Allaha mulesi nooha agure isliminna agure kaentinni hayi lame sase maganooti yinannihu isi gara hokka hayi yee laeemmo yaanni hee're hattoo gari ikke kaenti anewa dayinoha ikkiro yaanno. Ani iso dihaareemmosiho, kassareyoho yaanno. Xaadooshshisi mayi ledooti? Jahannamete ledooti qaxxita. Shirkete ledo amadame kaeentinni, diinete ledo fule kaeentinni, isliminnu gobbaa ikke Allaha xaadiyo manchi xaadooshshisi mayiniiti? Qaxxita jahannamete ledooti yaate. Mittu manchi reyihu gedensaanni qiyaamu uurre kainosi. Baqqa qiyaamu hakko barra jammare uurrinosi. Mare kae afi'raahu wo jennateho wo jahannama. Isliminnu hee're kaenti laa ilaaha illallah no heedheenna Kaaliiqi ka'a halaalu magansi'nannihu wolu magani dino yee wodanisinni ammane kaeentinni coyi're hakkuyi aana hee're reyino manchi baxi wonjalano loosiha ikkiro wonjaluno hee'risiha ikkiro qorichishamaa geeshsha qorichishame mare jeennate eao. Kayinni hakkoye agure Maganu lameho saseho yaanni hee're kaeentinni tenne adduniya agurinohu mare kaeentinni adduniya agure qabire eeo manchi xaadooshshisi qaxxita jahaannamu ledo callaati. Wona yinanni agurrummohu maati? Ani muslima ikkeemmo gede assinoehu mittichu mittichu korkaati Allaha'ya ledo hee're kaeentinni muslima ikke xaadate jahannamate xooqateeti.